Puila no langmani kok YouTube channel naitongnai rokno belaikeno hambai maya foro tangi hingke noro amsike support khaitongmani bagui hingke ang tinin rokno kaisa sairi sawi khanari nai o sairi no sinai ingkhan norni takok bisonat tei norok khanai mannai norni bukhuk prikhani khukti hingke norok khanai tongni puilan simi paithak jora bukhale nono mang khatango mokole nono mang naina sano Salbrom no nangbai mang malanya musungo salbrom no nangbai mang kok sawi tonga musungo o bukha ta musung no mang khatangkha phaisidi ani samo phaisidi ani ganawo te waisa nangbai malanya musung fika khatang soka no sal kedegma nangbai malaya tabukle malanya musung soka bufuru nangba malai phaisino jora kedegma nangbai malaya tabukle nangbai malanya musung sukha hingke paip song rok tini ni sairi kokthanyo bai ingjaka comment kaisadi tomungno tini ni sairi kokthanyo sajagi tongka hingke like ti share khain tapukdi channel ko talangui tongka hingke subscribe khairi te bell icon o click khairi di tangi hingke jefru video upload khaifru biskango manani bage hambai